ningkek parangai. Awak siapkan anggota untuak manyerang Belanda. Sampai awak siapkan anggota Indonesia untuak manyerang Belanda. Lapor gaek Sulaiman, urang lah kalitaan, ndak bisa urang dimakan doh. Di ma warga kini? Urang-urang di parak, di jalan mancari makan. Baa kok bisa mardeko, Dan? Bareh padi nan diambiak dek Belanda. Kalau barari nak makan minggu. Barari nak makan deh. Makan manusia deh, makan lontong deh. Tadi sarapan, makan siang alun. Hilang kuri-kuri. Ah, barari nak makan. Minggu lu makan. Tarompa, tarompa, tarompa. Den ngalek tarompa, ado tarompa vila, ado tarompa ajaib. Hah? Tarompa ajaib? Ang yang manuka tarompa ajaib jo gitar. Yo, tuka jo gitar. Yo, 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 yo. Kama pareman tu kini? Tapi ko carito pahlawan, dangan carito preman dah. Mangajo jo gempa. Tapi dah mancari pitih. Makan samo Balanda tu lamak, raso sansaro lah, lamak lo makannyo. Oh, kawan tibo. Bagaimana keadaan di sini? Aman, kawan. Rombong Sulaiman tidak ada jauh di sini. Ndak ado, kawan. Saya mau patroli dulu. Malam ko awak mancilok kawan Balanda tu. Di, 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 di. Malakek ka surang tu. Gawat Balanda, pasukan Sulaiman lebai buek ulah. Beras kita diambil tadi malam. Kalau begitu, kita serang Sulaiman Labai. Baiklah, kita serang sama-sama. Serang! Di mana Sulaiman Lebai? Wih, yoga ditangkok Balanda. Capek. Wah, si Yoga ditangkok Balanda. Cari, cari, cari Yoga di tangan ni Balanda tu. kambiang baru samalam. Paja 2 ko, ko nah. Cepat bangun!